ayat memperbahaskan tentang sabar dalam mencari ilmu. Ayat memperbahaskan tentang pentingnya penjelasan daripada guru untuk tidak keliru di dalam masalah-masalah yang terkait dengan ilmu. Ayat memperbahaskan larangan untuk menghukum hanya dengan pemahaman sendiri sebelum memastikan apa yang difahami itu benar atau salah. Inilah sebahagian konten pada ayat yang dibaca sebentar tadi. Adapun yang pertama mengenai sabar dalam mencari ilmu diungkapkan pada ayat ini ketika Nabi Musa meminta izin untuk ikut bersama dengan Khidir supaya dapat belajar. Khidir mengatakan, kamu tak akan mampu bersabar ikut dengan saya. Dalam hal ini Nabi Khidir, saya sudah bahaskan tentang status Khidir, adakah Nabi atau bukan. Dan perbezaan penafsiran di dalam Al-Quranul Karim di mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan atainahu rahmatan wa 'allamnahu min ladunna ilma. Kami beri kepada Khidir rahmah. Atainahu rahmatan. Penafsiran pertama, rahmat maksudnya nubuwah, kenabian. Maka dengan demikian maka Khidir adalah nabi mengikut penafsiran yang pertama. Yang kedua, rahmatan diafsirkan di sini nikmatan atau wilayah, yakni wali. Maka dengan penafsiran yang kedua, Khidir itu adalah hamba Allah yang saleh dan wali, bukan nabi. Jadi ada dua penafsiran. Adakah Khidir itu wali atau nabi? Pada dua-dua keadaan, kalaulah dikatakan nabi, tetap juga darjatnya tidak lebih tinggi daripada Nabi Musa, disebabkan oleh kerana Nabi Musa tak ada keraguan-raguan tentang kenabiannya. Bukan hanya nabi tapi kerasulannya. Bukan hanya rasul, ulul azmi. Bukan hanya ulul azmi, kalimullah. Yani orang yang dijak berbicara langsung oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kisah terpanjang dalam Al-Quran adalah kisah Nabi Musa alaihissalam. Tetapi oleh kerana ilmu yang ada pada Nabi Khidir ini aziz, yani ilmu yang sangat halus, yang ia boleh difahami keliru oleh orang lain yang juga berilmu juga. Maka Nabi Khidir mengatakan kepada Nabi Musa, kamu tak akan mampu bersabar. Dengan kata lain, ilmu yang ada pada kamu boleh menjadi bertembung dengan ilmu yang Allah kasih kepada aku. Dan kamu tidak akan mungkin diam dengan ilmu yang kamu ada bila melihat sesuatu yang aku lakukan yang juga dengan dasar ilmu daripada aku, karena bertentangan dengan apa yang kamu tahu. Maka kamu tak akan bersabar. Khidir tahu kalau Nabi Musa adalah Nabi yang dia menegakkan yang ma'ruf dan mencegah yang mungkar. Maka tidak mungkin seorang Nabi melihat sesuatu yang mungkar diam, atau sesuatu yang ma'ruf kemudian tidak menyuruh. Tugas Nabi mengajak kepada kebaikan dan mencegah kepada kemungkaran. Sementara apa yang akan dilakukan oleh Khidir pada ilmunya Nabi Musa akan dilihat sebagai satu hal yang mungkar, dan Nabi Musa tak akan diam melihat sesuatu yang mungkar. Dengan natijah ini yang diketahui oleh Nabi Khidir mengatakan, kau tak akan mampu sabar berjalan dengan aku. Nabi Musa mengatakan, satajiduni insyaallahu sabira wala a'si laka amra. Kamu akan mendapati aku sabar. Yani walaupun melihat hal yang pelik, aku berusaha untuk sabar. Dan aku tak akan ingkar kepada syarat yang kamu beri. Di sini seorang guru berhak untuk menentukan syarat. Yang syarat itu memberi maslahah kepada muridnya, bukan menyukarkan kepada muridnya. Di sini Nabi Musa menunjukkan usaha dan semangatnya dalam mencari ilmu dengan berbekal dengan sabar. Yakni katanya, orang kalau mahu betul-betul mencari ilmu, maka bekal utamanya adalah sabar. Kesabaran ini
diterjemahkan dengan masa yang dikorbankan, perjalanan yang mesti ditempuh, duduk lama ketika belajar. Oleh sebab itu, kalau kita melihat sejarah para ulama dalam mencari ilmu, kesabaran mereka luar biasa, yakni menempuh perjalanan berhari-hari, menjauhkan diri daripada keluarganya semata-mata ingin mendapatkan satu hadis sahaja daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara mereka salah satu guru Al-Imam Al-Bukhari, katanya beliau selama 30 tahun makan dengan suapan saudara perempuannya di waktu malam. Karena sibuk menulis itu tak ada masa nak duduk makan. Jadi makan sambil menulis. Dia tak tahu apa yang masuk ke mulutnya, tak tahu apa dia makan. Qimatuz zaman indal ulama. Nilainya masa pada ulama cukup luar biasa. Jadi yang perlu kepada orang yang mahu mencari ilmu adalah sabar. Sabar jam, sabar hujan, sabar pun letih baru balik kerja. Tanpa sabar tak akan mungkin seorang akan mendapatkan ilmu. Oleh hada katanya, akhi lan tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika an tafsilha bi bayanin daka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa irsyadu ustadzin wa tuli zaman. Wahai saudaraku, kata Imam Syafi'i, kamu tidak akan mungkin dapat ilmu kecuali dengan 6 perkara. Aku akan jelaskan secara terperinci. Cerdas 1. Kemudian semangat 2. Rajin 3. Bulghah, segala sesuatu yang boleh menjadi wasilah untuk mendapatkan ilmu. Baik itu duit, transport, buku, pen, apa saja yang boleh menjadi wasilah. Kalau sekarang mungkin handphone untuk buat online contohnya. Atau iPad contohnya. Apa saja yang boleh menyebabkan ilmu yang kita belajar dapat kita pahami dan kita catat. Yang kelima, irsyadu ustadzin. Petunjuk daripada guru. Watuli zaman dan masa yang lama. Kunci mencari ilmu ada 6 seperti diuraikan oleh Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Maka dalam hal ini Nabi Musa mengatakan, satajiduni insyaallahu sabira. Kamu akan dapati saya bersabar. Saya akan usaha. Saya akan tetap berusaha untuk bersabar. Cukup di sini menampakkan kesabaran Nabi Musa, kedudukannya yang lebih tinggi daripada Khidir, tidak malu untuk belajar. Kedudukannya yang lebih mulia daripada Khidir, tidak malu untuk merayu kepada Khidir untuk belajar. Walaupun kedudukannya adalah mulia, bahkan lebih mulia daripada Khidir alaihissalam. Qala satajiduni insyaallahu sabira wa la a'si laka amra. Di antara kesabaran dalam mencari ilmu adalah sabar kepada kerenah gurunya. Kadang-kadang dimarah, kadang-kadang dirotan, kadang-kadang walhasil untuk mendapatkan ilmu dan didikan guru untuk lebih mendidik anak supaya istiqamah dalam belajar dan juga semangat dalam mencari ilmu, maka dia kena sabar. Kata Al-Imam Syafi'i mengatakan, isbir, sabarlah kamu ke atas min murril jafa min muallimin fa inna rusubal ilmi fi nafaratihi. Sabarlah kamu dengan sikap kurang nyaman daripada guru kamu, walaupun pahit, mungkin kata-katanya, mungkin sikapnya, mungkin apa sajalah, murril jafa, sikap yang mungkin kasar daripada gurunya. Fa inna rusubal ilmi, sesungguhnya kegagalan orang dalam mencari ilmu bila menjauhkan diri daripada gurunya. Fa inna rusubal ilmi fi nafaratihi. Wa man lam yadhuq dhulla ta'allumin sa'atan tajarra'a dhullal jahli tula hayatihi. Orang yang tak mahu merasakan susah payahnya di awal mencari ilmu, maka dia akan menanggung hina dengan kejahilan sepanjang dia punya hayat. Hayatul fata wallahi bil ilmi wat tuqa
idza lam yakuna la'tibar li dzatihi. Sesungguhnya kehidupan anak muda itu bergantung kepada ketakwaannya dan juga ilmunya. Dan barang siapa yang terlepas daripada dua-dua bagi anak muda, tak ada manfaat pada usia mudanya. Wa man fatahu ta'lima waqta syababihi fakabbir alaihi arba'an liwafatihi. Kalau anak muda melepaskan peluang dengan masa mudanya mencari ilmu, angkatlah 4 kali takbir padanya karena dia sudah mati. Yakni mati di sini bukan mati jasad, mati hati daripada mendapatkan ilmu. Oleh hada dikatakan katanya wa fil jahli qabla al mauti mautun li ahlihi fa ajsaduhum qabla al quburi kuburu. Katanya orang yang jahil, yang tak mengambil peluang untuk mencari ilmu, itu sudah mati sebelum ajalnya tiba. Jasad mereka sudah berada dalam kubur sebelum masuk dalam kubur yang sebenar. Ia menggambarkan bahaya kejahilan, bahaya orang-orang tak mengambil peluang dalam mencari ilmu, bercakap salah, bertindak salah, berbuat salah sebab kejahilannya, dia tak mengambil peluang untuk mencari ilmu. Hada berkenaan dengan pentingnya mencari ilmu dan sabar dalam mencari ilmu. Satajiduni insyaallah sabira wala 'asi laka amra.